Лезги миллетдин алукьнарикай суьгьбетар фидамаз, Шаламар рикӀелай алудна жезвач. Идалай вилик белки заз чидин девирда, 70 лагьай йисаралди, кьуьзуь итимрин кӀвачерал шаламар жеди. Ибур гьабурукай я, има дабакьнавай шаламар я, чебни яшлу малдин хаминикай гьазурнава. Ибур илигдин устайри авай тир хуьре. Решид халу, Баламир халу, жи Мирес Малибег буба, ибур авай, абуру шаламар илигдин хсуси устайри авай. Жаван гадаяр катуз векьериз фидамаз, ибур кьезил я лугьуз, катуз алукьдиз. Шаламар алукьди. Шаламарилай кӀаник патавар алчузвай тир кӀвачел куьлуь тарин эгъуьнна. И патавни жи хуьре Семендар халу лугьудин са кьуьзуьди авай тир, гьада хсуси вичин дезгагь аваз, гьа дезгагьдал хурхазвай ибур. Исин гъаларикай. Демели, девлет патай ина са шейни. Гъал ийизвай чахрадал, чугъуьнай сура а станокдал ихьтин шаламар. Эвел патав алчузвай тир кӀвачел. Алукь кӀан гила, гьакӀ дражедла. Залла патавар, жи бубадин патавар я, гила зани и патавар давамарзава лугьуз.